5, Marco Toso, 6, Gianluca Del Papa, Andrea Mainardi, allenatore Alessandro Tamai. Ma che fuorigioco! Ma no, cazzo! Atento el tiro, grazie. Bravo. Meti, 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 eco. Atento l'11, oh! Tira da qua, mamma mia. Per il Vittorio Fagni de San Martino Colle ha segnato il numero 11, Alessio Fronza. Tira, tira. Metiti bene col corpo, Tavo. Forte! Via! Primo palo! La passa qua.